Ukuvuselela uqoqosho, imfundo nesebe lezempilo ngenye yezinto ebezingunqa phambili koluhlahlo lwabiwo-mali. Imali ethe rhatya kwi-82 billion randi ebekelwe isebe lezempilo. Urhulumente wephondo uthi injongo kukuvuselela iziseko ezingundoqo nokuqubisana nentsholongwane ye-COVID-19. Despite such constraints and challenges, the provincial government through the Department of Health has remained committed on delivering on its constitutional mandate of ensuring progressive universal access to health care inclusive of reproductive health services. Kanti isebe lezemfundo libekelwe imali engaphaya kwe-38 billion randi yaye oku kujolise ukutyiswa kwabantwana ezikolweni nokuphucula iziphumo zebanga leshumi. Okokuqala kuba izawusenza sikwazi ukwenza izinto besoloko sinezidingo zazo, ezinye zazo sithi noba besesicinga uba masenze into ethile siphele singakwazanga ngenxa yonqongophala kwemali. Amaqela aphikisayo athi kuninzi ekufuneka kwenziwe ukuvuselela uqoqosho lwephondo. He gave us no tangible solutions as to how we're going to deal with the cost of employment that is ever increasing in the province. Kwindaba ze SABC ndingulwando nomoyi ndisebhisho.